Na veisa mai kei na veidredrevaki. Keda vei kemuni kece tiko yani na veiwekani o ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, ka o ni sema tu mai kina ena bogi vinaka nikua. Ia, au kalougata na nodaru botiboti, ia, au tukuna ni nodaru veidredrevaki talanoa lasa. Dua toka na italanoa sa vakarautaki toka qo vei kedaru me na talanoataki yani, me rawa ni daru na veidredrevaki toka kina ena bogi ni Vukelulu edaidai. Ia, vakabula tu yani vei kemuni kece na wekada o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, sarasara live tiko mai ena veivanua kece sara o ni dau vata voli mai kina. Na botiboti kei Punjas, ia, au ga ni nodaru veidredrevaki tu ga ena vuku ni itavi cava ni qarava tiko, rogoca. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ni sa dina sara na botiboti kei Punjas, nomuni itokani veiqaravi Samu Digitaki. Na talanoa lasa, na veiwali, na veisa mai kei na veidredrevaki, na botiboti kei Punjas. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara na wekada o ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Na veivanua kece sara ni dola walesi voli mai kina, itavi cava ni qarava tiko. O ni sarasara tiko mai qori vanua tani, vata tale kina na noda vanua lomani qo ko Viti. Vata tale kina vei kemuni kece tale ga na wekada o ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni soso yaqona o ni dadabe toka kina. Sega tu beka na veitalanoa, e daru veidredrevaki tu mada. Talanoa lasa, na veiwali, na veisa mai kei na veidredrevaki. Veiwali mai, na veiwali yani ena vuku ni itavi cava. Na va-release tu ga ni dua na macawa ni dua na siga ni mai kena mai cava toka na siga Vukelulu nikua. Vakabauta ni vuqa vei keda na mai dadabe toka, dadabe toka qori ena vanua sarasara toka mai kina. Na nomu vakanananu e sega tiko ni dei. Ia qo ka daru na, ia qo, ia qo toka ni nodaru veidredrevaki. Vakabula tu yani vei Waisele Ravarava. Ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua kei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Vakanuinui vinaka tu yani ena veivanua dou sema voli mai kina. Vata tale kina vei kemuni kece tale ga na wekada o ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua, o ni sema tu beka mai ena loma ni taulili, vakaleleci toka vei kemuni kece sara na draiva kei na kena pasidia. Au mai tale vei kemuni kece tale ga na wekada o ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi o ni yadra bogi voli kina. Keda vei kemuni kece tale tiko ga ni na dau vata voli mai ena veikorokoro, na veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni. Na botiboti kei Punjas, na talanoa lasa, na veiwali, na veisa mai kei na veidredrevaki. Sa gauna tu ni nodaru veidredrevaki qo, vula igunugunu tu. Vakabauta ni vuqa vei keda sa gauna qoka mo sa gauna tiko ni nomu marau, marau tiko, marau tiko na kena levu. Me vaka ni sa voleka tu ni mai cava na yabaki. Dina ni so na dredre o sotava mai na loma ni yabaki qo, so na rarawa. Ia vakavinavinaka tu ga ni da mai vakarau vakacavara vata tale yani na yabaki qoka. Vakabula tu yani vei kemuni kece sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua. Vei Waisele Ravarava, tale kina vei Maca Adi mai Savu, ni bula vinaka mai Naimalavau. Na kelo sere tara me qai oti ga vei Sunia Tuinasoro. O Taiane Matasere kei Samuela. Bula vinaka Maca Adi mai Savu. Vakabula tu yani vei iratou kece sara na nomu ilawalawa mai Naimalavau ena kelo. Dou bula vinaka. Tale kina vei Nate, bula re Nate. Na vakalevu na sema tiko mai. Kei Nei Lebu John. Bula vinaka, qo ga mai Lautoka e Tavakubu. Maria Rosie, ni bula vinaka, veinanumi se vei iratou na se gona tiko ka ena open bar. Bulubulu. Dua na ka na binibini yaca ni ba au sa rogo toqo. Ko na kena qo ko na Mirau Bar. Ia vei kemuni na wekada. Au vakacava toka mada ya. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei iratou na open bar. Eratou sema toka mai ena bogi vinaka nikua vei Maria Rosie kei iratou na nona ilawalawa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Open bar, kena ibalebale sa dola tu vei koya ga vei gole yani. E sa ratou vakaio toka mai o ratou na lewe ni ba qo nei Maria Rosie. E vei kemuni na veiwekani, sa na sega tale ni tauri kedaru tale vakabalavu na nodaru talanoa me sa na boti mada vei kedaru ena bogi vinaka nikua. Qo dua ga na italanoa me baleta ga dua na koro mai Levuka. Levuka, Ovalau, dua ga na koro. Dua na gauna sa yaco sara na gauna sa vinakati kina na taro turaga ni taro vei ira na vuli mataivalu, ko e vinakata me mataivalu. Sa vinakati sara vakatotolo mataivalu, sa vinakati me ra gole i Solomoni ena vuku ni valu, e. Sa ratou mani gole sara na ratou na lewe vica na sotia me ratou gole ena dua na koro mai Levuka me ratou lai recruit-taka mada mai ke so na mataivalu, e. Na ratou sa gole yani na koro, sa ratou veitalanoa sara kei turaga ni koro, sa ratou kerekere sara. Keitou kerekere toka ga me keitou na mai recruit toka mada ga na yakavi nikua, ke rawa ni o kacivi iratou toka mai na nomuni cauravou se turaga. Rawa ni ra gole tale ga mai. Ke ra bau vinakata tu me ra lewena tu na mataivalu ni noda vanua. Sa vakaio sara turaga ni koro, sa mani lai kacivi ira sara na cauravou kei ira kece na turaga ena loma ni koro ya. Ena gauna sa ra gole yani kina, a ratou dabe toka mai cake na ratou na turaga ni valu. Sa ra rai ni ira na cauravou vata kei ira na turaga, na rogoca ga na itukutuku ya. Pau, set, keitou sa lai sotia, sotia. Qo sega tale ni qai sotia i Viti qo, qo keitou sa na tu sara ga i tai. A ra rogoca ga ya, qo koya so se ra gunugunu yaqona toka ga. Sa biu vakaveitalia na ina yaqona, sa ra maji sara ga ni na valesoqo. A ratou maji ni loma, rau dabe tu mai cake o rau na turaga ni valu. Kei nodrau pepa na peni, sa ra gole yani cake. Nodrau gole ga ni ra na lala cauravou, sa oso tu na loma ni valesoqo qo vei ira na cauravou kei ira na turaga. A tu cake sara turaga ni koro, ni bula vinaka tale. Vakamacala tiko vakalekaleka, au ga qo, au vinakata mo ni gole mai na cauravou kei na turaga. Ena nodratou kerekere saka ga na mataivalu ni noda vanua ratou sa dabe tu qori. Me vinakati eso na cauravou me ra lewena na mataivalu ni noda vanua, me ra tu i valagi, me ra lai valu. Tiko, tu ena vuku ni tiko veisaututaki. Rogoca ira na cauravou kei na turaga. Dua na ka na levu ni rere tarai ira. So vei ira cauravou nanuma ira me ra na lai turaga ni valu ga ya. Me ra lai nanuma ira me ra lako ga lai vuli sotia, me ra sa na sotia tu ga i Viti. Sega ni kila o ratou na cauravou ni sa ia sara ga mo turaga ni koro kei ratou na turaga ni valu. Vinakati sara ga eso me na tauri dakai me ra na lako, ra lai valu ena buca ni valu. Nodra rogoca ga ya sa tamani lamu levu, vagagalu sara na valesoqo ni sa tukuni mai me ra gole i valu. Sa vakamacala tu cake sara turaga ni valu. Okei, ni bula vinaka, vakamacala tiko sara na nona itutu. O yau na turaga ni valu, au vinakata ga me mai tarai ga e vica ga na cauravou. Momo qaqa ka kaukauwa. Tolu ga na vula nomuni na tereni, tolu ga na vula nomu tereni. Oti ga ya o sa rawa ni o na lewena sara na mataivalu, o sa na gole sara ga mo na lai valu. Nodra qai vakatoka ya. Okei, koya ga vinakata me na gole me lewena na mataivalu, laveliga. Rai na turaga ni valu, sega sara ga ni dua na loma ni valesoqo ya bau via laveliga tu. Sa rai tale koya vei nodratou turaga ni koro. I qase, bau dua toka na ka vakadomobula ka kaukauwa toka loma ni koro qo. E tale no turaga ni koro. Isa, kemuni na cauravou. Qo ka mo ni kerekere sara vakabibi. A ratou kerekere tale tu na turaga ni valu, bau vinakata tu e dua, bau via lai tauri dakai tu, bau via lai valu tu. Bau lewena mataivalu. Baleta ni vuqa vei kemuni ni sa gunugunu yaqona tu beka qo ki na koro. Qo ka na chance vinaka sara ni nomu cakacaka qo. Ia, dabe toka i muri dua na qase. Nona qai rogoca ga koya na qase ya. Sega ni ka bera o koya. Sa kila sara koya, o yau sa noqu turn sara qo. Mo sa na lai create history mada ena koro qo. Mo na vakarogo ena koro qo. Niu sa lewena na mataivalu koya e tu ena ivalu i valagi. Nona qai vaka ga sa e tale na turaga ni koro, okei, turaga ni koro, e tale na koya turaga ni valu. Kerekere ni taro tale mada vakadua. A taro tale turaga ni valu. Ia, oti ga ni noqu taro, dou mada loma ni valesoqo qo, dou vei kemudou na cauravou, kemudou na dabe toka na yatu i liu qo, bau dou vei kemudou via lewena toka, ratou sa vicu valesoqo. Taro tale na koya e muri, vei kemudou na qase mai muri qori, bau dou via lewena tu na mataivalu. E laveliga ko na qase qo, nona qai laveliga qo. Sa ratou kurabui ira na lala cauravou kei na qase. Ni sa laveliga ko na turaga ni Rewa qo. Yaca ni turaga ni Rewa qo ko Waqairatu, e. Sa mani taubale sara mai o turaga. O, tucake sara mai o turaga ni valu, turaga ni koro. O, dua mada na vakasausau levu. Dua mada na vakasausau levu vei na qase. A ra vakasausau sara. A tucake sara mai cake ko na, a tucake sara mai ko na qase, a taubale sara mai vei na turaga ni valu. Okei, sa ia sara na turaga ni valu. Sa yaco sara i ke na nodatou veitalanoa. Kei ira na cauravou, na vo ni cauravou, kei ira na turaga qo, sa kerei me ra gole lesu tale. Keitou sa na tara mada na qase qo. Me keitou na interview-ti koya mada. Ni se bera ni keitou sa na gole vata sara ga ena bogi sara nikua. Me keitou sa na gole vata kina i Suva. Nona qai vakatoga ya sa ra tucake ira na lala qase sa ra suka i tuba. Sa mai dabe toka o cauravou qase qo. E, sere ni vo turaga ni valu, i qase. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Na o cei na yacamuni, Waqairatu, o, ni bula vinaka, Waqairatu. Ni sa bau lewena oti dua na gauna mo lewena tu na mataivalu ni noda vanua se bau tatadra tu me dua na gauna mo na sotia. E sa roko na qase qo. O na qase, kila na noqu tekivu se ka lailai au dau sarava vakalevu na iyaloyalo ni veivana. Dua na ka noqu dau vinakata tu mo sotia. Sa ia sara qo na turaga ni valu. Kua ni leqa, qo sara na chance vinaka ni nomu na mai sotia qo. Na ka ga mo cakava qo, tukuna ga vakalewena ga na fomu qo. Iko na lako i Suva, o na lai tereni tu loma ni tolu na vula. Oti ga na tolu na vula ya, iko sa na matai sara ni nomu tua. O sa na tua sara ga i Solomoni. O na qai rogoca ga o qase qo na Tui Solomoni. Ka tamani marau levu tara koya. Sa sainitaka sara na kontaraki. A gole sara koya i vale. Qai gole ga ni vale sa ia o ratou nona veitinani, o ratou na luvena vei koya. Ai, ta, ta. Kerekere kua ni lako, iko na qai lai mate, iko na qai lai mate. A vaqo luvena. Kua ni wele, wele ra gone, wele tinadratou na gone. Kemudou kana ga moce, o ta sa qai qo. Nona qai vagaya sa ratou vakaraici koya na luvena, lako vata nodratou sa marau. Ia ratou lako vata la nodratou vinakata me kua ni gole nodratou ta. De na qai kila na vakanananu ni gone, na leqataka o ratou de na qai lai mate o nodratou ta. Qai vakatogaya. Sa peki sara o tinadratou na gone, peki sara na ni nodratou ta. Sa biu vata toka dua na beki, na ka kece, biu vata toka dua na kena itaba o tinadratou na gone, loma ni beki. Ia toka o tamadratou na gone. Kerekere tinadratou na gone. Na kemudou itaba, kemu itaba. Me na rua sara na kemu itaba. Me na biu toka na loma ni noqu beki. Me gauna vakananumi kina vakalevu. Mo na raica toka mai na kemu itaba. Sa ia sara o tinadratou na gone, full smile ga mai vei koya. Kua ni leqa, kua ni leqa. Sa na biu toka i loma na kequ itaba. A biu toka i loma o tinadratou na gone na kena itaba. Nona qi vaka ga ya sa ratou lai veitalatala sara na wavu. E sa ratou tamadratou na gone vei tinadratou na gone. Remi ke. Na matamu ena veimacawa taucoko, veimacawa taucoko mo na raica tu na matamu ena keba ni mataivalu i Suva. Ia sa rai o tinadratou na gone. Kua ni leqa tamadratou na gone, au na veimacawa ga na mataqu ena laurai tu na keba qori i Suva. A gole sara na igolegole. Sa gole sara mai o qase qo sa mai tereni toka na keba ni mataivalu i Suva. Sa tereni toka, sa balavu toka na tereni. Sa lako na imatai ni macawa, karua ni macawa, kei na katolu, sega vakadua ni dua na veisiko bau gole mai vei tinadratou na gone. Sa vosavosa o koya, sa vakanananu ca tale mai o koya. Ai, sa sega ni macala de sa qaiqai. Sa lasa beka i tuba o tinadratou na gone, sega sara ni bau mai veisiko. Ra gole mai ira na vua ni marama ra mai sikova na dui watidra. O turaga qo sega vakadua ni gole mai watina. Sa tamani tarai koya na tamani cudru kei na vakanananu levu, sa gole o koya vei turaga ni valu. Koya e lewa tu na keba, a gole o koya sa lai veitalanoa. Kerekere, o yau mo sa cegu na turaga ni valu, au sa bese. Au sa vinakata mo sa qai vale, a vaqo turaga ni valu, sega ni rawa. Tolu na vula iko sa sainitaka oti tu ga na kontaraki, oti sara qo iko na rawa ga ni lesu mai Solomoni. Iko na qai lesu tale i nomu koro. A vaka sara qo ko turaga ni, o turaga o qase qo. Oi, kua ni leqa. Io, sa na vosota mada ga tolu na vula. Ia, vosota ga tolu na vula qori, iko sa na qai rawa ni o, ai tale turaga ni vosota ga tolu na vula. Tolu ga na vula, ka mada ga taba kina nomudou naba, taqori nomudou beki, e tale turaga ni, qai o qase qo. Ai, kila vakacava ni tawani tu mai na kena itaba neitou na. Sobo, keitou qori. A vatoka sa balavu tolu na vula ya. Oti tu ga na mai cava na iotioti ni siga na tolu ni vula ya, sa totolo nona sa gutu a moka na bus stand levu qo ko i Suva. Mai wawa toka ko i Suva ya. Bai sara vaqo dua na lori. A tarova saka na lori a vodo. Nona qai vodo yani vaqo o koya. Sa vakatotolotaki draiva. Kerekere draiva vakatotolo. O yau i ke ga i Natovi. Sa nona lako tu o draiva. Tataro mai so i gaunisala bau vei kele o draiva. Tu tale na qase qo qai sabalaka na ulu i draiva. Tukuna o koya vei draiva vakatotolo. Qai rai tale na draiva, rai tu na sulu ni sotia. Kua ni kele. A tarai draiva na tamani rere levu. Kaya o qase qo vei koya, i ke ga i Natovi vakatotolo, i ke ga i Natovi. Rau sa gutu a lako tu na draiva qo i kea Natovi, nona kele ga ni ya. Sega tale ni qai sobu nona vodovodo, nona sobu tu ga ni ya. Dela ni wavu nona qai rai ni sa biubiu na waqa. Tarai koya tale na tamani katakata levu. Ia rai ni vaqo koya maji toka na wai, e? Maji toka na waitui, sa mani siro sobu koya, luva nona singileti, coba toka na vesi, me vaka ni fiti vinaka tu, sa bilo koya na waqa. Bibi na senico, mama na ka qo, bili toka na waqa. Bili, bili, qai rabo koya na voce, nona voce qo mai Natovi vakadua i Levuka. Voce, voce, voce koya mai Natovi vakadua i Levuka, nona yaco tu ga ni Levuka, dela ni wavu ya. Tarai koya dua na tamani wawale levu, sega tale ni via kila koya na wawale kei na via moce. Sobu tu ga o koya, dela ni wavu ya, nona vatu na sara vakabula mai vei koya ira na lala, nona momo, ira na tavale. E, tavale bula, e, momo, e, bula, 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 bula. A vakatotolo ga o koya me lai raici na watina. Nona gole ni nodratou sa ratou maroroi tiko mai o ratou na luvena. Ei, ta, ta, bula. A kisikisi wavoki sara. O, kisi, uma, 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 uma sara. Kisi sara o koya vei iratou na luvena. Kisi, kisi, kisi ga o koya vei iratou na luvena, sa matana waraka toka me bau rogoca mai na domo i nodratou na gone. Sega vakadua. A tara sara o koya vei iratou na gone. E, e vei nomudou na? E tale mai o ratou na gone. I tata, o nana e lako tu i Gau, lako tu dua na tevutevu. A vosavosa ca na qase. Oi yau e, balavu ni tolu na vula qai lako tale tu mai, kemudou. Qai lako tale tu na tevutevu i Gau. A katakata o qase qo, a tarogi iratou na gone. Ei, vakacava na noqu bavelo ko kele toka i bati ni baravi ya, se kele toka sega? A lako yani o na qase, a ratou lako yani vata kei ratou na lavo tani kei ratou na luvena. A ratou vei koya yani na bati ni baravi. U, tata, o momo na bavelo ko sa kauta i siwa na bogi. Tarai qase tale qo dua na tamani katakata levu. Qo sa veiraici tinadratou sara na gone vakaukauwa qo. Nona qai vatu ga ya sa nanuma o qase qo ko me sa na qalo mai na koro i Levuka, ko na koro ya. Me qalo kina vakadua sara i Gau. Nona qai rai toka mai o koya. Sa vakaraica toka na balavu ni vanua na varau qalova o koya mai na vanua a duri toka kina me na qalo i kea i Gau. Na vinakata ga, nona vinakata ga me lai raica na tinadratou na gone. Sa tarogi iratou na gone o koya. Io, kemudou na gone, bau vakacavi iratou na qio, ratou se toka i wai ya, ratou se tiko ga se sega? Vaya ni qo ratou na gone. Puta! Ko nomu lako tu le tere ni tolu na vula. Ko na qio ya. Sa qai vakasucu moci sara ko e na qai vakasucu oti sara ga. Oi! E vica na luvena? Tata, e 200 vakadua na luvena. Sini bera tale na qase qo. E sega ni macala sa tubu na batina se sega. Leqataka tale o qase de laukati na qio. A tarogi ratou na luvena koya. Ei, kemudou na gone, bau sega ni macala o ratou na qio, se tiko ga i wai sega. A sini bera ni o ratou na gone, tata. Sa qai vakasucu oti sara ga na qio ya, e 200 vakadua na luvena, sini bera ga ni o qase qo. E sega ni macala ga e vakabatina se sega. Leqataka tale o qase qo, na kaukaua nona vinakata me raici iratou na tinadratou na gone. E dina ni sa tawana tu na kena itaba na loma ni nona beki. Ia na kaukaua nona veiraici tinadratou na gone, sa raici tu na gone na balavu ni vanua vakarau qalova ya. Sa vakaraici tu na gone na balavu ni waitui, tarogi iratou tale na gone. Kemudou na gone, bau vakacava e rau na qio ya, rau se toka i wai sega? E tale na ratou na gone. Tata, ko na qio ya, rau se toka sara qori i wai. Ui! E sere na ratou na gone. Qori tata, sa qai vakasucu oti sara, 200 vakadua na luvena. Nona qai vaga, e sere na qase. Sini macala ga sa vakabatina se sega. A bula tale vei kemuni kece sara wekada ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Kerekere vei kemuni na turaga, cauravou, kevaka sa mani o veiqai dua na vanua. Nanuma mo kauta tiko vata kei iko na taba vata kei nomudou na, ka e vaka dou sa mani gole tale ga. Vei kemuni na cauravou, kerei kemuni tale na gone yalewa, vei kemuni na marama, dou nanumi ira vakalevu na watimuni, e. Kevaka ni na mani gole tiko, nanuma, kevaka na mani lako tu vakabalavu o nomudou ta, ke mani drau veibiu tu mada ga i Viti, me gole dua na koro se dua na yanuyanu. Sikovi koya tu vakalevu. De qaiqai, kila, de sega tu ni kila na yalo dou tarai noda tata tu. De qaiqai, na qase qo sa sivi beka nona tereni. Sa vinakata ko me raici nodratou na sara vakaukauwa. Na gauna la sa lai tarogi koya na turaga ni vola. Na cava ko sa vinakata kina mo gole lesu tale i na koro? Sini bera no tina no na qase. Sega, o vei sa rui balavu vei au na tolu na vula qo. Sa sini caka tiko vei au dua na veisiko. Vani qo turaga ni vola. Dou, na taba mada kei tinadratou na gone tu qori loma ni beki. E tale no qase. Kila vakacava, e tale mo turaga ni vola. Sobu keitou qori. A bula tale vei Maca Adi mai Savu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Wace, wace, vavivi voli, bula vinaka Losalini. Kei iratou kece na nomu ilawalawa, vata kina vei Di na Wawa Balavu, bula vinaka. Vani vinaka yani vei David Kuva. Kei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vula i gunugunu toka. Kerekere ko vakalevu na veiqaiyaki vakalevu ena vula oqo Noveba, Tiseba. De qaiqai so na turaga na veiqalo vatakoso so na waitui ena noda vanua, e. Ena vuku ga ni nodra via raica na marama na watidra baleta sa rui qai vakalevu ena vuku ni caka soqo, e. Ia vei kemuni kece sara na wekada, au ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Na Botiboti kei Punjas, na talanoa sa na veiwali na veisame kei na veidredrevaki. Nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu Digitaki. Namaka tale mai na Botiboti kei Punjas ena bogi tale ni Vakaraubuka. Maroroi tiko na bula, me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu.